Satu hari lagi kau menuntun langkahku, dengan tangan kasih-Mu kau pegang tanganku, Bapa. Satu hari lagi kau buktikan kasih-Mu, berkat-Mu yang melimpah membuatku terpesona. Hanya satu yang kuminta, ajarku mengasihi-Mu dengan segenap hatiku seumur hidupku. Di dalam nama Yesus kami mengucap syukur dan berdoa. Amin. Salom, mejuah-juah. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kebaktinta i bas wari enda igelari Minggu GBKP Njayo. Arah minggu enda kita ibabai guna ngejapken pengarak-ngarak Tuhan seh maka i bas minggu enda enggo 79 tahun GBKP Njayo, selaku tanda gerejanta enggo reh dewasana i bas ndalani pendilo Dibata. I bas si e, gereja Tuhan arus tetap empelimbarui diri gelah reh ngasupna empelimbarui kegeluhen. Mari dage sipesikap pusuh ukurta, gelah reh sikapna ngejapken pengarak-ngarak Dibata. Asa bancina tedis kam perpulungen. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 399 ayat 1. Kebaktin Minggu GBKP Njayo enda lit i bas gelar Dibata si njayang gereja, i bas gelar Yesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-ngarak perdalinen gerejanta. Penampar man bandu reh i bas Yahweh nari, si mereken kegeluhen man bandu sekalak-sekalak. Amin. Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu, janah i bas si e ermulia me BapangKu. Johanes 15 ayat 8. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji gelar Tuhan Dibatanta, alu ras kita ngendeken nomor 187. Kundul kam kerina perpulungen. Mari ras kita ertoto. Terpujilah gelarNdu, o Bapa si di Surga. Tuhan, gegeh si berekenNdu man kami, e nge si nampati kami tetap ngasup, tetap alu saber ate, ndalani perlumban kegeluhen i bas kiniteken. Tuhu kami erbebe i bas mentasi masa-masa Covid enda. Tapi labo ka kami kote erkiteken tek kami. Tuhan tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami. Tuhan tetap si nampati kami. Janah Tuhan tetap si mereken man kami gegeh ras kengasupen. Maka i bas situasi enda pe, lit sura-sura Tuhan si mehuli man kami kerina. Tetaplah kami nggeluh i bas erkiniteken, ndahiken kerina dahin kami alu kiniteken man Tuhan Dibata. Gegeh Tuhanlah si jadi gegeh kami i bas kami ndalani wari-wari kami. Reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari sipuji gelar Tuhan Dibatanta, rende kita nomor 257. Genduari seh me paksana sidengkehken Kata Dibata si jadi ogen si pemena i bas minggu enda, si ibuat i bas Kitab Masmur 119 ayat 57 seh kari ku bas ayat 64. Masmur 119 ayat 57 seh ku bas ayat 64. I bas pustaka kami Padan si Ndekah, halaman 843. Mari sidengkehken Kata Dibata, bagenda nina Kata Dibata. O Tuhan, Kam saja ngenca ateku. Erpadan aku maka tetap kuikutken undang-undangNdu. Alu meseksek mindo aku bandu. Cidahken bangku perkuah ateNdu, sue ras si enggo ipadankenNdu. Enggo kuukuri laku-langkahku, dingen erpadan aku matuhi aturen-aturenNdu. Alu lanai alang-alangen minter kuikutken perentah-perentahNdu. Itogeng kalak jahat siding man bangku, tapi la aku lupa nandangi undang-undangNdu. I bas paksa tengah berngi keke aku. Kupuji Kam sebab bujur kal pemutusenNdu. Kerina kalak si nembah man baNdu, e me temanku. Kerina si ngikutken undang-undangNdu, o Tuhan. Doni enda dem alu keleng ateNdu si tetap. E maka ajarilah aku undang-undangNdu. Terjeng jenda pengogen kerna Kata Dibata. Ketuahen man bandu si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhndu si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ertoto kita guna ngaloken akan pertendin Kata Dibata. Ertoto kita. Bapa kami i bas Kinirajan Surga, Kam Tuhan Dibata si enggo milih kami guna jadi anak-anakNdu, ngikutken kataNdu ras perentahNdu, gelah kami nggeluh i bas Kam, dingen kami ngelakoken bagi kai si ngena ateNdu. Bagi Tuhan Yesus, sura-suraNdu kami, gelah kami erbuahken buah-buah perbahanen si mehuli i bas kiniteken kami man Tuhan. E maka Bapa si di Surga, 79 tahun GBKP enggo njari. Ate kami tole ngidah diri kami ras perbahanen kami. Gelah banci min, o Bapa, kerina kami ngawan ni perpulungen GBKP i bas kami ngikutken Tuhan, i bas kami ndengkehken kataNdu, kegeluhen kami erbuahken melala perbahanen si mehuli, si reh i bas buah-buah Kesah Si Badia. Ngerana Kam, o Bapa si di Surga. Berekenlah Kesah Si Badia si ngajari kami, gelah meriah ukur kami i bas ndengkehken kataNdu, terlebih meriah ukur kami i bas kami ngelakoken kataNdu i bas geluh kami tep-tep wari. Reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta kerina i bas minggu enda, minggu GBKP Njayo 79 tahun, ibuat i bas kitab 2 Petrus 1 ayat 3 seh kari ku bas ayat 8. 2 Petrus 1 ayat 3 seh 8, bagenda nina Kata Dibata. Dibata enggo ndilo kita, gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandaita kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e, usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutkenndu ku pemetehndu e penguasaan diri. Janah adi enggo ngasup kam engkuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus ka maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu. Janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Yesus Kristus nggeluh janah erbuah. Terjeng jenda kata Dibata, mejuah-juah man banta perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus. Salom man bandu kerina. Meriah ukurta erkiteken wari enda kita bengket ku bas Minggu Njayo. I ja gerejanta GBKP enggo njayo 79 tahun mandiri. Tentu adi njayo identik ras kedewasaan. Kalak si dewasa nge enggo banci mandiri, kalak si dewasa nge si enggo banci njayo. Ngerana kerna gereja, tentu GBKP njayo i bas dana, i bas daya, bage pe i bas teologi. Ras tentu guna si e, temanta minggu enda ngerana kerna nggeluh ras erbuah. Ibabai kita ku bas sada tema i bas Minggu Njayo enda, makana kita nggeluh, nggeluh erkiniteken, tetapi labo terjeng nggeluh, tapi harus erbuah. Batang kayu pe isuan pengarapen si nuanca gelah batang kayu e ngerehken buah, dingen buah e erguna nandangi si nuankenca bage pe nandangi kalak si deban si menikmatisa. Umumna, kalak nuan batang kayu si banci erbuah. Ras guna si kataken bahwa Dibata ndilo kam, ndilo kita, gelahna kerina kita muat bagin i bas kemulian ras kiniulinna, janah si enda hanya berlaku man kalak si geluhna erbuah i bas buah-buah kiniteken, buah-buah roh, buah-buah si teridah arah melala perbahanen, perbahanen si mehuli si ilakokenna. E maka perbahanen-perbahanen mehuli si turah erkiteken kinitekenna man Tuhan Dibata. Menjadi penungkunen man banta kerinana, kekelengen Tuhan. Kai nge si arus silakoken gelah geluhta enda erbuah? Kata Dibata ngatakenca, gelah geluhta erbuahken buah-buah si mehuli si reh i bas Kesah Si Badia, buah-buah roh. Kita harus menjadi pribadi si tek man Tuhan Yesus. Ras kami ngatakenca, kita kerinana si bas kebaktin wari enda, pastilah tek man Tuhan Yesus, tapi labo terjeng tek man Tuhan Yesus. Kita pe harus nggeluh rikutken kai si iajarken Tuhan Yesus man banta kerinana. Si peduaken enda si mungkin harus sigumuli terdauh. Tek, payo kita tek. Tapi apakah kerina kita enggo ngelakoken, nggeluh rikutken kai si iajarken Yesus man banta kerinana? Tentu ersemulih man banta sekalak-sekalak. Karena mengenal Tuhan Yesus, jadi pengikut Tuhan Yesus sebagai kalak Kristen, ertina bahwa kita kerinana ngaloken, menerima sifat-sifat, karakter-karakter perbahanen ras contoh-contoh perbahanen si ilakoken Yesus man kerina manusia selama Ia nggeluh. Enda menjadi pengajaren man banta kerinana. Labo saja kita hanya mengerti, megiken, memahami kerna kerina perbahanen Yesus, tapi sebagai pengikut Yesus, bukankah seharusnya kita juga melakukan apa yang Tuhan Yesus lakukan? Adi lit si nungkunca, uga nge maksudna nggeluh si erbuah? Kami ngatakenca, nggeluh si erbuah icontohken Yesus alu perbahanenNa selama Ia nggeluh. Akap kami, kita pasti paham kai si ibahan Yesus selama Ia nggeluh. Adi isimpulken, perbahanenNa isimpulken alu bahasa, selama geluhna Yesus hanya melakukan satu hal yang namanya kasih. Jadi kita i bas geluhta, buah-buah perbahanen si ilakoken kita adalah buah-buah perbahanen si i je ncidahken, erpalasken kekelengen. E maka situhuna, kalak si mereken dirina tek man Tuhan Yesus, ngelakoken kai si iajarken Tuhan Yesus. Kami pang ngatakenca, biak-biakna akan mengalami perubahan. Sifat lamanya akan pergi, akan muncul sifat yang baru. 2 Korintus 5 ayat 17. Si nggeluh i bas Yesus, erkiniteken man Yesus, ngelakoken kai si iperintahken Yesus, ia akan mengalami perubahan hidup dan menjadi manusia yang baru. E maka Paulus ngatakenca, "Bukan lagi aku yang hidup, tetapi Kristus hidup di dalam aku." Ise nge si nggeluh i bas kam, perpulungen Tuhan? Ya. Ise nge si nggeluh i bas kam? Ise nge si icontohndu? Kerina si bahanndu, ise nge ngajarisa seh maka bage ibahanndu? Pang nge ngatakenca, kita ngatakenca, bagi Paulus ngatakenca, "Geluhku bukan lagi aku, tapi Yesus nggeluh i bas aku." Kami yakin, adi anggota GBKP lanai nggeluh bagi biak-biak kalak Karo, la nggeluh bagi merga-merga, merga Karo-Karo iakapna si mantapna. Merga Ginting hanya hobi nelduk-nelduk kalak. Merga Tarigan, uga bapa Tarigan. Uga merga Tarigan. Hah? Adi mehuli berarti enggo i bas Yesus. Adi enggo babana Tariganna, lanai i bas Yesus sih. Merga Perangin-angin harus puji-puji. Nah, adi puji-puji malem atena, adi puji-puji bicara keribe ia nggit nge ia. Oke. Adi Sembiring, lo pernah tek man kalak begitu. Bagi kimpai itu. Kekelengen Tuhan akan berubah. Tapi ketika ketika siidah kalak GBKP, kalak Karo si Kristen masih hidup dalam sifat-sifat itu, itu sebuah indikasi bahwa situhuna kita langa bo Yesus i bas kita, tapi kita denga i bas kita. Padahal sura-sura i jenda, kalak si geluhna erbuah adalah orang yang karakternya sudah mengalami pembaharuan karakter Yesus. Berbeda sifatna ras sifat doni enda. Kualitas geluhna erpalasken keleng ate berbeda ras kualitas kegeluhen doni enda si megati menentang kai si iajarken Tuhan Yesus. Tapi wari enda me situhuna kata Dibata ngataken, Dibata ndilo kita, ndilo kam. Tuhan Dibata ndilo kita gelah ngaloken kemulian ras kiniulinNa. Tuhan mau kehormatan dan kebaikan Tuhan itu kita rasakan selama hidup kita, erkiteken e nge si erbanca kita ersura-sura memiliki karakter bagi Tuhan Yesus. Jangan kita ngasuh pendeta adik kita berjuang sendiri, tapi Tuhan tidak pernah mpediat kita berjuang sendiri. Labo ipediat Tuhan kita berjuang sendiri gelah banci berkarakter ngikutken perbahanen Tuhan Yesus Kristus, erkiteken si e i je pe ikataken, Dibata mereken kai si iperlukenndu. IberekenNa man banta keperlunta. Labo maksudna keperlun masalah materi, ntah perpanta, nukur bajunta, labo si e maksudna. Dibata mereken man banta keperlunta dalam arti kerina si iperluken kita guna ngelakoken kai si enggo iajarken Tuhan Yesus, gelah kita erbuahken perbahanen si mehuli, gelah kita seh ku bas sura-sura Tuhan e. Tuhan enggo ncukupken keperlunta guna si e. Yang ingin seperti Tuhan Yesus diberikan iman, diberikan kiniteken. Man kalak si ibereken kiniteken, atau bahasanya, kepada orang beriman, kuasa Tuhan akan bekerja menolong dia agar bisa memiliki karakter-karakter Tuhan Yesus. E maka uratna, kalau GBKP 79 tahun sudah njayo, dan kalau GBKP berani mengatakan bahwa kami mandiri dalam iman percaya pada Tuhan Yesus, uratna kita enggo memiliki karakter-karakter bagi Tuhan Yesus. Berarti anjeng, cian, cikurak enggo lanai lit. Berarti lanai lit jemaat si rubat-rubat. Berarti lanai lit si erterpuk-terpuk. Tapi enggo ersada kerinana. Erkiteken kai? Karena karakter Tuhan Yesus tidak terpecah-pecah, tetapi satu. Uga kita. Lenga kap bage pendeta, adi lenga, berarti kita masih perlu bersama-sama berjuang. Geluh erkiniteken. Kekelengen Tuhan, kalak si erkiniteken, orang yang beriman, salah sada cirina, dia akan menggumuli firman Tuhan. Ndai Mazmur ngatakenca, Kalak si erkiniteken e salah sada hobina e me kap ngukuri Kata Dibata. Engkai maka meriah ukurna ngukuri Kata Dibata? Erkiteken tupung iukurina Kata Dibata, terjadi yang namanya internalisasi, e me kap proses penghayatan, proses kesadaran akan firman Tuhan, Kata Dibata si igumulina. Ngukuri Kata Dibata berarti dia bersedia menempatkan dirinya pada sebuah cermin yang besar, tapi cermin e, e me kap Kata Dibata. Arah Kata Dibata ia ercermin kerna dirina, kerna geluhna, kerna perbahanenna, kerna jabuna, kerna pencarinna, kerna usahana, la arah ise pe, berkaca nandai Kata Dibata, sehingga alu ia berkaca kerna kerina si ibahanna i bas geluhna, yang mengoreksi dia langsung Allah. Satu hal, kalau kita sudah mulai senang dikoreksi oleh firman Tuhan, senang kita itegur firman Tuhan si irenungken kita, itu sebuah ciri bahwa iman kita sedang bertumbuh dan pasti akan berbuah. Tapi dikune kenca waktu si oge si renungken Kata Dibata, lit ka i je sada kalimat si la bagi ukurta si mungkin bertentangan ras perbahanenta seh maka silupaken si, la siikutken si, itu sebuah ciri bahwa kita tidak akan bertumbuh dengan baik i bas kiniteken. E maka kalak si erkiniteken, tanpa ditegur pun dia sudah tahu dan dia sadar dia harus mengalami perubahan sifat. Bahkan ketika lit temanna menegur ia dengan penuh kasih, dia pasti akan berbahagia. Ula bagi pernanden bas kuta kalak ah. Ntah uga pagi aku nake, adi idah kena aku la bagi Kata Dibata perbahanenku, ntah la pas akap kena, kataken pagi aku ya, ula kena mbiar-mbiar, nina. Tapi waktu idah kalak perbahanen la mehuli, lit temanna menegur ia. Ini sekali pengaloina. Tempa kam ngenca si benar i bas geluh enda. Itu sebuah tantangan pergumulan. Tapi orang yang beriman suka diberi masukan. Sebab itehna, masukan-masukan itu adalah pupuk, pupuk yang ampuh untuk membuat iman kita semakin bertumbuh. Kita megati la kena pupuk perban kai, mbiar kalak mupuksa, lenga ipupuk, lenga kena tepuk. Lenga kita ngerana, lenga lit musuh. Lenga kita menasihati kalak, lenga kalak nembeh man banta. E maka piah dungna, asangken kalak nembeh man bangku pendeta, pediat saja. Adi kumbang ia, ma ia nge si ndabuh, hati-hati. Tuhan berfirman, "Aku menuntut daripadamu jika engkau tidak menasihati kalak si erbahan salah." Jadi man banta kerinana, adi kalak si menasihati kita, ntah khotbah, ntah firman Tuhan, meriahlah ukurta. Karena itu pupuk bagi pertumbuhan kiniteken man Tuhan Dibata. Kekelengen Tuhan. E maka pemasmur i jenda iukurina lagu langkahna ras minter ikutkenna undang-undang ras perentah Tuhan. Si luar biasana, pemasmur tengah berngi medak. Engkai ia medak? Perban tengah berngi, la lit si mengganggusa. Tengah berngi, ia sekalak. Tengah berngi, perukurenna tenang ras kosong. Tengah berngi, ketika ia ngoge firman Tuhan secara rohani, tengah berngi, sunyi senyap, lebih gampang untuk mendengar Roh Tuhan berbicara, menasehati kita. Ya, tapi kan kita kadang-kadang adi enggo tunduh, lanai medak-medak. Saat teduh, hanya sekedarnya tempa-tempa dengan baca firman Tuhan, enggo selesai. Padahal baca firman Tuhan tanpa direnungkan, tanpa iukuri, kan sama saja buang-buang waktu tak berguna. E maka megati kalak rajin saat teduh, baca firman Tuhan, tak berubah-ubah karena apa? Hanya dibaca lewat saja seperti kewajiban dan tak berguna sama sekali. Ulanai bagi. Ukurkenlah. Renungkanlah, bergumullah, sampai kita mendengar Tuhan mengatakan, "Perlu iperobahi perbahanenndu i bas si enda." Adi enggo sebegi si e, silakoken, puji Tuhan. Kekelengen Tuhan, kalak si ngikutken perbahanen Tuhan Yesus akan memiliki karakter-karakter seperti Tuhan Yesus, geluhna jadi mbaru. Ietehna mbedaken apai si salah, apai si benar, ietehna apai si mehuli ras ilakokenna, dan dia berbahagia sekali ketika dia bisa melakukan banyak hal yang baik dalam hidupnya. Ietehna apai si benar, apai si salah. Labo ikutkenna si salah, ia pasti ikut si benar. Labo ikutkenna si salah, pasti ikut yang benar. Salah pe teman geluhna labo ikut-ikutna. Si benar la ilakokenna. Artina, erbagesna pengangkanta kerna Dibata, ertambahna pemahamenta kerna si mehuli, ermeriahna siakap adi arah perbahanenta Tuhan ipermuliaken. Orang beriman si erbuah perbahanenna, meriah ukurna, adi arah kai si ibahanna, arah kai si iberekenna, arah kai si ilakokenna, Tuhan ipermuliaken. Kalak si bage, Epesus 5 ayat 17 ngatakenca, geluhna jadi pentar. Erkiteken ipergermetkenna kai si ngena ate Tuhan. Dia mengerti apa yang Tuhan inginkan dia lakukan. Dan ketika dia tahu yang Tuhan inginkan, dia kerjakan dan dia lakukan, walaupun harus bergumul dalam melakukannya. E maka berbeda nge kalak si pentar ras kalak si bodoh. Kalak si bodoh ikendaliken perasaan ras sura-surana. Adi kalak si ikuasai perasaanna ras sura-surana, cenderung perilakuna la mehuli. Cenderung la mehuli. Engkai maka bage? Perban kalak bodoh nggeluh i bas aturen si ibahanna sendiri. Kai contohna? Adi ibahan kesepakaten ras la bagi sura-surana, la bagi ukurna, atau la ia senang arah kesepakaten e, pasti labo ilakokenna kai si enggo isepakati, bahkan ia bakal menentang, berontak, bahkan melawan. Ciri-cirina adi bas gereja biasana, adi lit si la senang hasil sermon, i bas perpulungen katakenna, "Enda nina pertua si anu nge bage, si anu nge bage, nina pendeta nge enda," padahal hasil kesepakatan bersama. Saja perban la bagi ukurna, la bagi sura-surana, piah dungna ia nimbak. Kami ngatakenca kalak si bage adalah kalak si bodoh. Secara kiniteken, bodoh berarti Mot-mot. Mot-mot artina motu-motu. Tapi kami yakin kita la bage. Adi kami mencontohken sermon, mungkin kam pe bage i bas pergaulenndu, ras teman, ras keluarga, ras kade-kade, i bas runggu kai pe, kai si isepakati, perban la bagi ukurta. Dungna kita nimbak. Bahkan nalahken si deban. Adi bage denga kita, itu bukan karakter yang Tuhan Yesus kehendaki. Tapi kalak pentar belajar mengendalikan perasaan dan kemauannya. Ikendalikenna si kerinana. La ipediatna perasaan ukurna sura-surana mengkuasai ia. Karena apa? Karena kalak pentar lebih senang melakukan aturan dan perintah Tuhan. La pe bagi sura-surana, la pe bagi ukurna, la pe cocok iakapna, asalkan Tuhan dipermuliakan dengan semuanya itu. Kudukung, kulakoken. Ya, maka megati si begi nina bagenda, "Aku situhuna kal kuakap cocok man bangku kai si iadeken kita enda saja. Adi e guna kemulian Tuhan, la pe cocok kuakap, kudukung, kuikutken." Ras kita ndaikenca, e maka karakter si ngena ate Tuhan. Adi bas GBKP kira-kira apai nge buen, karakter si bodoh atau karakter si pentar? Adi kam uga bodoh ntah pentar? Kamlah jawabsa. Karena semua pengalaman itu pasti berbicara man banta sekalak-sekalak. Kekelengen Tuhan. E maka kalak si erbuah alu perbahanen-perbahanen erpalas kiniteken, la banci lang pasti ia senang melakukan aturan Tuhan. Pasti meriah ukurna ngelakoken ras mendukung dahin-dahin adi e kin guna kemulian gelar Tuhan. Perban kai? Si la pe bagi ukurna itimbang-timbangna i bas pusuhna. Iukurina, itimbang-timbangna i bas pusuhna. Isadarina bahwa terkadang Tuhan membentuk karakterta alu hal-hal si la bagi ukur, si mungkin terasa sakit ras la menyenangken, tapi tehna bahwa Tuhan tidak selalu dengan hal-hal yang menyenangkan membentuk karakter kita. Terkadang hal yang pahit pun Tuhan perkenankan dalam karakterta ibentuk alu mehuli. Adi batang-batang gelah mejile buahna ma, ipangkas, igunting, ipotong, si la perlu. Bage me gati jadi bas kita. Kadang-kadang kita sudah memiliki karakter yang bertahun-tahun tidak benar. Dan ketika bertemu dengan hal yang tidak seperti kita inginkan, tempa-tempa ipotong, igunting ras mesu siakap, padahal guntingen e, pembuangan itu, gelahna buah-buah si mehuli semakin teridah, semakin nampak dan bertumbuh. E maka man banta kerinana, la pe bagi ukurta, asalken e guna kemulian Tuhan. Meriahlah ukurta ndalankenca. Kataken man temanndu, la pe bagi ukurta, asal Tuhan terpuji, meriah ukurta ndalankenca. Alu bage banci erbuah alu mehuli kegeluhenta. E maka perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, jadi Kristen la otomatis erbuahken si mehuli. Artina lit saja kalak sebagai orang Kristen yang bodoh. sentabi. I bas pengalaman kadang-kadang lit saja ngawan ni perpulungen si nggeluh i bas aturenna sendiri. Dengan kata lain, tidak mau hidup dalam aturan yang ada di tengah-tengah gereja. Tapi kadang-kadang si bage pe lit ka si mendukungsa. Maka kadang-kadang rukur kita, bagaimana mau tumbuh imannya kalau di gereja pun yang dia pakai bukan aturan yang ada di gereja, melainkan tetap membawa aturannya. La bagi ukurna la ia reh, la ia gereja, berarti dia tidak mau dipotong yang tidak benar, dia tidak mau dipangkas yang tidak benar. Ya, maka bertahan ia i bas ketidakbaikannya. Uga banci erbuahken buah-buah kiniulin. Kekelengen Tuhan, yang Tuhan mau bahwa kita mencontoh karakter Yesus. Bahwa geluhta enda harus melala erbuahken perbahanen-perbahanen si ngena ate Tuhan, e maka kerina si mehuli, si palasna kiniteken man Tuhan, si palasna e maka kekelengen. Kalak si bage, contohna bagenda. Latih pe iakapna, tapi mejingkat. Ha. Enggo latih melayani, lalap isuruh, tetap mejingkat, la jungut-jungut. La protes. Enggo mantap. Tapi bicara, "Aku latih pe, aku saja pe, macam je," dipertanyakan. Tapi latih memang, tetap mejingkat. Ceda ate memang, tapi tetap banci cirem. Wah, luar biasa. Adi kita bage luar biasa, ma. Weh, sound leader, organis, pertua dekan, latih pe akapna mejingkat i bas waktuna. Enda lang. Seh ka pe waktuna la ka reh man darana. Enggo ka pe teleponi, merawa ka. Ndiko oge. Macam dia, maka mantap nge situhuna. Jadi sebenarnya nampak mana yang berbuah, mana yang tidak, tanpa harus kita susah untuk melihatnya. Adi sieteh bage, ya ula ka sisubuki dalam proses ninta saja. Erkiteken si e, si ndalanken Kata Dibata, e nge si geluhna erbuahken si mehuli. Si ngukuri Kata Dibata, si berinternalisasi kena Kata Dibata, e nge si condong geluhna akan diubahkan. Adi kita langa pernah merenungkan firman Tuhan, langa pernah saat teduh, sibahan saat teduh, tabaca Pustaka Si Badia. Adi kita selama ini hanya bacasa gelah baca tanpa siukuri, mulai sendah bacandu, ukurindu, renungkenndu e. Piga-piga menit dekahna. Seh ngasa ia ngerana ku bas pusuhndu. Maka lit hal si perlu ilakokenndu arah perbahanenndu. Kekelengen Tuhan, kiniteken si ibereken Dibata e me erbahanca geluhta jadi erbuah. Tapi nina i jenda, erkiteken si e rakutken ku kinitekenndu kai si mehuli. Rakutkenlah ku perbahanen si mehuli, pemetehkenna Dibata. Rakutken ka ku pemetehndu e penguasaan diri. Rakutken ka ku je ate megemgem. Rakutken ka ate tutus erdibata. Rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen, janah man kerina manusia. Ya, pasti menarik sekali bahwa orang Kristen tidak hanya menjadi berkat bagi orang Kristen, tetapi juga menjadi berkat bagi bangsa-bangsa, untuk semua orang. Enggo nge GBKP jadi pasu-pasu man kerina suku bangsa, man kalak si deban. E tantangen man banta kerina. Tapi ate kami ngatakenca bagenda. Kalak si melantar biasana erkiteken lenga ietehna kai si ibahanna. E maka melantar la lit upahna. Melantar berarti tidak pentar, tidak bijak. Tapi kita sendah idilo ngelakoken kai pe alu palas kiniteken tek man Tuhan, labo erkiteken sura-suranta ras peratenta. Perbahanen si mehuli erpalasken kiniteken man Tuhan tidak sama dengan perbuatan baik erpalasken sura-suranta. I ja bedana? Buah-buah i bas kiniteken si teridah arah perbahanen ilakoken karena menyadari kasih Tuhan. Sisampati temanta karena menyadari kasih Tuhan buat kita. Siperdiateken temanta, sikelengi temanta, karena kita melakukannya sebagai kasih kepada Tuhan. Tapi sentabi, jangan sampai semua perbuatan yang engkau lakukan yang nampaknya baik itu engkau lakukan karena cinta diri. Kemudian berbuat baik untuk menunjukkan siapa diri. Tujuannya untuk mendapat pujian diri, sehingga bisa membanggakan diri. Dan kalau ada orang yang melebihi dirimu, akhirnya engkau menjadi iri dan sakit hati karena takut tidak lagi dipuji dan dihargai. Tapi kadang-kadang lit kang kalak bage. Ibahanna si mehuli, ibahanna si untuk semuanya itu. Berbeda sekali dengan semua perbuatan baik yang kita lakukan karena merasakan kasih Tuhan. Ras erkiteken ateta ngkelengi Tuhan Dibata. Lit pe si lebih, kita tidak iri. Lit pe si kurang, kita menghargai. We, la pe ipuji, kita tahu memang Tuhan yang pantas dipuji. Bukan karena kebanggaan diri, karena memang kita mau melakukan segala sesuatu yang baik sebagai hasil kita percaya kepada Tuhan Dibata. Sentabi kekelengen Tuhan. Kami kadang bergumul, erkiteken kadang adi itatap-tatap ngawan i perpulungen e, seharusna enggo melala kita si berbuah banyak guna kiniulin, guna gereja, guna teman-temanta. Tapi megati si teridah malah tidak berbuat apa-apa. Kadang sidah oratna, ia enggo pantas mere lebih, tapi malah kai si ibahanna jauh dari harapan. Beluhen ka si teridah laham nehken si mehuli. Engkai maka bage? Keberen kami karena tidak sesuai dengan keinginan dirinya. Akap kami sebagai rupana labo cocok ras karakterta. Karena kami berpikir, bahwa kerina kita sudah pantas berbuah. Jangan sampai mandul akan perbuatan yang baik. Berbuah. Melala hal si banci ibahan. Teman si deher, tetangga, perpulungen, ras kerina kalak. Setidaknya, ketika ada momen kita diminta, diundang untuk menunjukkan buah-buah kebaikan itu, sibereken buah e, tanda keleng ateta man Tuhan Dibata. Bagi kita alu mehuli, berkarakter seperti Yesus hanya terlihat pada orang-orang si geluhna erbuahken perbahanen-perbahanen mehuli ras kalak si bage nge si bas Kata Dibata wari enda ngaloken kemulian ras kiniulin i bas Tuhan Dibata nari. Alu bage, semua perbuatan baikmu si dipalasken, dinyataken man Tuhan, tidak sia-sia. Perbahan kita pasti ngaloken kemulian ras kiniulin i bas Tuhan Dibata nari. Selamat man banta i bas Minggu Penjayon. Selamat kita nggeluh ras erbuah. Ertoto kita. Arah kataNdu kami erlajar, Bapa. Gelahna melala kami erbuahken si mehuli, erpalasken kiniteken man Tuhan, si enggo ngajari kami arah Yesus Kristus. Janah kai pe si ilakoken kami, Bapa, la pe bagi sura-sura ukur kami, tapi guna kemulian gelar Tuhan erkiteken Tuhan Dibata enggo ngkelengi kami, ras kami pe ngelakoken si e tanda keleng ate kami man Tuhan Dibata. Sampati kami, o Bapa si ni Surga, arah KesahNdu si Badia. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Alu mehamat tedis kam kerina. Mari sibelasken pengakun kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si nasibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si arah Kesah Si Badia, tubuh si mbewe nari, si so keliamen, ergelar si Maria, si ngalami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, ipadanken ku persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluken wari i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul ku muhen Dibata, Bapa si nasibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, naraken si murah si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, geluh si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerinana, i bas kita ngaloken kata Dibata, mari kita ngataken bujur man Tuhan, alu kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 343. bas tuas Bapa. Kenca kami ndengkehken kataNdu, o Bapa si di Surga, ngaku kami erkiniteken man Tuhan Yesus Kristus, man Tuhan Dibata. Tapi kerna kami ndalanken bagi kai si enggo ilakoken Tuhan Yesus selama geluhNa, rukur kami, Tuhan, melala denga kepeken perbahanen-perbahanen kami si perlu menda ipangkas, igunting, e maka si erbanca buah-buah kami la jadi. Bapa, seharusna enggo melala si mehuli, enggo mbue perbahanen kami si mehuli erpalasken kiniteken ilakoken kami. Tuhan, i bas minggu GBKP Njayo 79 tahun, kami ertoto erlalana ngawan GBKP si bas geluhna mencontoh karakter Tuhan Yesus, nggeluh bagi contoh-contoh perbahanen si ilakoken Tuhan Yesus, si kerinana e maka erpalasken kekelengen. Dingen kami ngelakokenca pe i bas kiniteken man Tuhan. Sebab iberekenNdu man kami kemulian ras kiniulin. Bapa si di Surga, sampati tetap kerina serayan Tuhan, pendeta-pendeta GBKP, pertua diaken GBKP, la erleja-leja guna nehken kata man ngawan ni perpulungen. Kata persinget si reh i bas kata Dibata nari. Adi mungkin selama enda, Bapa, tupung kami ndengkehken kata persinget e, erpenulak kami. Tapi sendah, nggit kami ngalokenca sebab e jadi pupuk guna meturah kiniteken gelah erbuah alu perbahanen si mehuli. Janah mungkin serayan Tuhan pe kerinana melala perbebenna i bas ia ndayaken dahin Tuhan. Tapi kami ertoto gelah kerina serayan pe ncidahken karakter Tuhan Yesus. Tetap mejingkat aminna pe latih. Tetap cirem aminna pe mbue perbahanen pergumulen si erbanca ceda ate. Bage pengarapen kami, o Bapa si di Surga, kerina kami engkelengi teman-teman sapih sada kiniteken. Terdauhen pe kami nehken keleng ate man kerina teman manusia. Kami ertoto gelah si apai pe teman kami jadi teman man kami erkiteken Yesus Kristus. O Bapa si di Surga, kami ertoto gelah kataNdu mpegegehi ngawan ni perpulungen nggeluh i bas masa-masa Covid enda. Tuhan menjamin kerina keperlunna lako erbuahken perbahanen si mehuli. Anak-anakNdu si enggo nehken persembahen pengataken bujur, persembahen perpuluhen, ras persembahen i bas minggu enda. Jadikenlah persembahen enda jadi alat Tuhan guna tole nehken berita kiniulin ras ncidahken keleng ate Tuhan ku bas tengah-tengah geluh ngawan ni perpulungen. E maka Tuhan pe si masu-masu kerina anak-anakNdu, si i bas kinitekenna nehken persembahenna man Tuhan Dibata. Si mehuli jadilah i bas geluhna sekalak-sekalak. Si mehuli jadi i bas anak-anakna, i bas geluh perjabunna. Si mehuli jadi i bas pendahinna. Si mehuli jadi i bas usahana. Keluarga Nande Samuriana si bas paksa enda erceda ate erkiteken Nande Samuriana enggo njuru Dibata. Kami ertoto, Bapa. I bas ceda ate keluarga si tading, ibere Tuhan pergegeh ras kesabaren. Tetap ia ngasup ngidah kemulian Tuhan. arah kai si jadi bas paksa enda. Tuhan campur tangan gelah kerina acara liturgi si bahan i kuta pe alu mehuli banci ilakoken dingen pasu-pasu pe pendeta si maba liturgi, o Bapa si di Surga. Tuhan, kami ertoto, pasu-pasu kerina kegeluhen ngawan ni perpulungen. Tuhan si mere kesehaten. Tuhan si pengasup ia rukur alu pentar dingen mehuli. Jenari pe tetap ermeriah ukur erkiteken ingetna kena ate Tuhan Dibata si mbelin. Bapa si di Surga, perpulungen si sakit ipasu-pasu Kam gelah banci lampas ia madan. Dingen tetaplah Kam si masu-masu dokter medis rumah sakit, gelah kerina pasien si terkena COVID banci malem, bage pe gelah masyarakat pe mengikuti kerina protokol kesehatan. Tuhan si nampati pemerintahan kami, presiden kami, tek kami gegeh Tuhan i bas ia, lako ia ngaturken si mehuli i bas kerina si iperluken i tengah-tengah bangsa negara enda. Terpuji Kam, o Bapa si di Surga, temani kawali kami i bas ngentasi kegeluhen kami sada minggu enda. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Alu mehamat tedis kam kerina, mari sipuji Tuhan nomor 309. Ngasup kami, o Tuhan, gelah pedahNdu banci idalanken. Tambahken kami bas kegeluhen, KataNdu si perkelemen. Gelah tangkas kata ras perbahanen, ermin kami tetap bas kebujuren, si ngaju Kam perayaken. Ertoto kita alu belasken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu perbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi di Surga. Berekenlah man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemilah salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu i Dibata nari, si erbanca malem atendu. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.